Buenas, soy Beatriz del Rocío Quintana, docente de la asignatura Guaraní en la carrera de Medicina de la Universidad del Norte. Este material realizado es con el fin de dar a conocer cómo escribir, traducir y pronunciar los vocabularios de uso médico más frecuentes. Dicho esto, inicio con las siguientes palabras. Abdomen. Tye. Aborto. Membykua. Absceso. Susu'a, kuru, jati'i, peu, mbéu. Agua. Y. Amigdalitis. Ahy'o rasy. Analgesia. Andu'ỹ. Anatomía. Retepykuaa, tetepykuaapy. Anemia. Tuguykangy, tesa'yju. Anestesia. Mongeha. Anestesiar. Moandu'ỹ. Antibiótico. Tymbachu'i jukaha. Aorta. Tuguy rape vusu. Aparato respiratorio. Pytuhẽ apoha. Apéndice. Apy riregua. Apendicitis. Tyekue apy rasy. Apetito. Ñembyahýi. Arteria. Tuguy rape. Artritis. Kangue joaju rasy. Asma. Pytũmbo, pyti'a chiã. Atónito. Jurujái. Atragantamiento. Ahy'opa'ã. Atragantar. Py'aka, pytũ. Bacteria. Mymbachu'i, kove'i. Bajo vientre. Tyeguy. Bisturí. Pohãnohára kyse. Buba. Jati'i pochy. Bronquio. Pyti'a rape. Bronquitis. Pyti'a chiã. Cabeza. Akã. Cabello. Akãrague, ava. Cáncer. Mba'asy vai, to'o ku'i vai. Cara. Tova, rova, hova. Catalepsia. Py'amano. Cefalalgia. Akãrasy. Ceguera. Techave'ỹ, techa'ỹ. Cirugía. Tete kytĩ. Mbovo. Cirujano. Mbovohára. Coágulo. Typy'a. Codo. Jyvanga. Cólico. Tye rasy, tyevu vai. Colitis. Tye. Colon. Tevikuapuku. Columna vertebral. Atukupe kangue rysýi. Comprender. Kũmby. Congestión, tĩ pa'ã. Conjuntivitis, tesa rasy, tesa ruru, sapili'u. Contagioso, ováva. Contaminado, mongy'apyre. Corazón, korasõ ñe'ã. Costado, yke. Costilla, ñarukã. Cuerpo, tete, rete, hete. Débil, kangy. Deglutir, mokõ. Dermatitis, pireruru, piremba'asy. Dermatología, pire rekokuaapy. Desgano, kaigue, ate'ỹ. Desinfectante, ñepohãnoha. Desmayo, py'amano. Detrás, tapykuépe, kupe. Diabetes, tuguyasuka. Diafragma, pyasã. Digerir, tembi'uguapy. Disentería, tyeruguy. Disfonía, ahy'o ñemboty. Dislocar, mbokarau. Disnea, juku'a, pytũ mbyky. Doctor, pohãnohára. Dolicocefalia, akãmbuku. Dolor, tasy, rasy, hasy. Dorsal, apegua. Eczema, kuru, uñe, pititi. Embarazo, puru'a, tyeguasu. Emergencia, pya'erãva. Enfermedad, tasy, rasy, hasy. Enfermero, hasýva rerekua, hasýva ñangarekoha. Enfermizo, hasy reíva. Ensangrentado, huguypáva. Entraña, tyekue, tyepy, py'a. Entumecer, mboaturu. Escalofrío, pirĩ. Escroto, ta'ỹi ryru. Espermatozoide, momba ryky. Esófago, tembi'u rape. Estómago, py'a. Estreñimiento, tekakapa'ã. Extirpar, hapo'o nohẽ. Estrabismo, tesãva. Estornudo, atĩa. Falange, kuã ha pysã kangue. Fémur, uvã kangue. Fisiología, tete rekombo'e. Flexión, ñemokarapã. Fluido, osyrýva. Fracturarse, pẽ. Febrífugo, akãnundu pe'aha. Faringe, ahy'okua. Fumador, opitáva. Frotar, pichy, pokyty. Gangrena, ai vai. Garganta, ahy'o. Gastralgia, py'arasy. Gastroenterología, py'akuaapy. Gemido, pyahẽ. Geriátrico, tuja ha g̃uaig̃ui rehegua. Ginecología, kuña mba'asy kuaaty. Glándula, tete ra'ỹi. Glaucoma, tesarasy. Golpe, ñopu. Grano, akytã, susu'a. Hematoma, tuguy apeno. Hemodiálisis, monguaruharã. Hemorragia, tuguyñehẽ. Herida, kuare jekutu. Hernia, tyekuesẽ. Herpes, piremba'asy. Hidrocefalia, akã y. Higienizar, mopotĩ. Hijo, memby, ta'ýra. Hiperestésico, oñanduetereíva. Hiperpirexia, akãnundu guasu. Hipertensión arterial, tuguy syry jejopy. Hipocondríaco, oimo'ã reíva hasyha. Hombre, kuimba'e, yvypóra. Hormiguear, jehýi. Hospital, tasyo. Ictericia, tiricia. Incontinencia, jejoko'ỹ. Indigestión, punga, py'a vai. Infarto, korasõ soro. Infección, pamo. Ingle, tambeypy. Intestino, tyekue. Tyekue po'i, tyekue poguasu. Intolerancia, ñyrõ'ỹ. Intramuscular, to'opypegua. Inyección, pohãkutu. Irritar, ko'õ, ñeko'õi, pipi. Ictiosis, pire ha vara. Izquierda, asu. Jabón, havõ, mba'eryjúi. Jaqueca, akãrasy vai. Jeringa, kutuha. Lepra, ai pochy. Ligamento, tajygue. Luxación, karau. Llaga, ai. Maxilar, tañykã rehegua. Tañykã kangue. Mandíbula, tañykã. Mastitis, kamaruru. Mastología, káma rekokuaa. Medicar, pohãno. Memoria, akãngatu. Mente, apy'ã. Me lastimé, añehunga. Menos intenso, opytu'úvaicha. Menstruar, kuña ruguysẽ. Menstruación, kuña mba'asy. jasy, kuña ruguy guejy. Menopausia, kuña jasyve'ỹ. Microbio, mymbachu'i, vicho'i ndojehecháiva. Miope, hecha mbyky. Moco, tĩsyry, ambýu. Mosca, mberu. Mosquito, ñati'ũ. Mujer, kuña. Muerte, mano, ñemano. Te'õ. Músculo, to'o mbarete. Muslo, uvã. Nalga, tumby, rumby, humby. Nariz, tĩ, apyngua. Náusea, py'ajere, py'avai, gue'ẽ. Nefritis, pitikiri'i rasy. Nefrología, pitikiri'ikuaa. Neonatal, tekove ypy. Nervio, tajygue, tajy. Neumología, ñe'ã vevýi kuaaty. Neurología, tajygue kuaapy. Nocivo, porombyaíva. Nonato, heñoi'ỹva. Nuca, atúa. Ñudo, topyta kanguese'a. Obstetra, momembyhára, oporomomembýva. Obstetricia, membyrã kuaapy. Occipital, akãrapo rehegua. Occipucio, akãrapo. Oculista, tesarekokuaahára. Oftalmia, tesarasy. Oftalmología, tesakuaapy. Oftalmólogo, tesapohãnohára. Oído, apysa. Ojo, tesa, resa, hesa. Olfato, tetũ, ñehetũ. Ombligo, puru'ã. Operación, tete kytĩ. Operar, mbovo, kytĩ. Oreja, nambi. Órgano, tetepýpe oikóva. Ortopedia, kangue myatyrõkuaa. Ósea, kanguéva. Osteoporosis, kangue ypi, kangue kupi'i. Otitis, apysakua ruru. Ovario, tupi'a ryru. Palpitaciones, py'aperere. Paludismo, akãnundu ro'y. Páncreas, perevy. Pantorrilla, kupy, tetymaro'o. Parálisis, akuruchĩ, ñepã. Pasmo, pámo, apa, to'ysã. Patología, mba'asykuaapy, mba'asykuéra. Pediatra, mitã pohãnohára. Pene, tembo, rembo, hembo. Placenta, membyryru. Planificación familiar, ñembohaperã ógapegua. Prevención, tenonde'a, techavoi. Problema, apañuãi. Profesional, hembiapoitéva. Profilaxis, mba'asy renonde'a. Protozoario, mymbachu'i, tymba'i, vicho'i. Pubis, tyeguy, tembeypy. Pulmón, ñe'ãvevýi, ñe'ãvevúi. Pulmonía, ñe'ãvevýi ruru. Puntada, py'akutu. Quebranto, py'apy, jepy'apy. Quejido, pyahẽ. Quemado, kái, kaigue. Radiografía, tetepy rechaha. Recalcarse, mongaráu. Rehabilitar, mopu'ã jey. Relajación, tete ñeme'ẽmba. Remedio, pohã, remedio yuyo, pohã ñana. Reumatismo, kanguerasy. Reposo, jepytu'u, pytu'u, mýi'ỹ. Resfrío, tĩpa'ã, tĩsyry. Resonancia, ñembopu. Rodilla, tenypy'ã. Riñón, pitikiri'i. Rótula, tenypy'ã kangue, peñarã. Rubor facial, rova pytã, tovarakuvo. Saliva, tendy. Sangre, tuguy, ruguy, huguy. Sangrado de nariz, tĩ ruguy. Sangrado conjuntival, resay ruguy. Sano, tesãi, okueráva. Sarampión, sarapĩu. Sarna, kura'ỹi. Servicio, pytyvõ, ñepytyvõ, pytyvõha. Sexual, meña rehegua, poreno rehegua. Sida, mba'asy vai. Sífilis, kuña ha kuimba'e mba'asy rehegua. Síntoma, ñandúva. Socorrer, pysyrõ, pytyvõ. Subcutáneo, pireguy. Succionar, syryku, pyte, kambu. Suciedad, ky'akue, ky'a, jare. Suero, tuguyry. Suspirar, ã, ho. Sutura, ñemboyvyvy. Tabaco, petỹ. Táctil, pokoandúva rehegua. Tacto, jepoko, poko. Taquicardia, py'aperere, py'atarova, py'apopo, juku'a, py'atutu, py'atytýi. Temblor, ryrýi, sysýi, susũ. Tórax, pyti'a ryepy. Torcedura, karáu. Tos convulsa, tosferina, hu'u puku. Tos seca, hu'u po'i. Tos catarral, hu'u pararã. Tóxico, py'ambyaiha, porombohasýva, porojukáva. Tuberculosis, mba'asy po'i. Tumefacción, ruru. Tumor, akytã, ruru, apokytã. Tráquea, pytu rape, Pytuhesẽ, jyryvi. Trasplantar, guerova. Tratamiento, ñepohãno. Traumatología, kanguekuaapy. Tripa, tyekue. Úlcera, ai vai, ai guasu, ai pochy, ipéuva. Unir, mbojoaju, mbojuaju, mbojoapy. Urticaria, pire remói, apeno, mbita'i. Uretra, tyrape. Urología, tyrapekuaapy. Urgencia, tag̃e, ñangareko pya'erã. Útero, memby ryru. Uvã, muslo. Vacuna, pohãkutu, pohãnokutu. Vagina, tako, rako, hako. Varicela, mbiru'atavy. Varice, tuguy rape ruru. Vena, tuguy rape. Venéreo, kuña mba'asy. Mba'asy japyhy poreno jave. Vértebra, atukupe kangueteĩ. Verruga, kytã. Viruela, mbiru'a. Visión borrosa, techa hesakã porã'ỹva. Víscera, tye, tyekue. Yeso, itaku'itĩ. Yugular, ahy'o rajygue tuguy rape ajúra rehegua. Zumbido en el oído, apysa ryapu. Pépeve ñañemoarandu ko árape. Opakuévo ahejáta peẽme ko'ãva ñe'ẽ. Jahayhu ha jaikuaaka ñane ñe'ẽ guarani opa rupi. Aguyje.